Kedamtang Jangmipo niphai phli arni Japralangso Cultural Complex Tora Sarthe Auditorium Hall along Kisan Morcha BJP East Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi District Executive Meeting amei pedopon. Lasonsi bangso amei along Mongol Sing Hanse pen mei chephengku ponsi mei pangchengpon. Pini labangso Executive Meeting alohi sarpo aman pen kachetongdun Roland Killing, mei BJP East Karbi Anglong alohi aman pen Jiten Kathar, Kongchunbang Sarthe Ingti, Assistant Secretary Bapuram Rongpi, VP Bijan Diphusa, Gloria Ingtipi lapen anparta lakha ingkoi ra hini Sarupathar Constituency VDP Chairman sitame chetongdunsi mei along ardi pidun. Lasonsi pini labangso kungsai amei along non nangkeleji ningkan suri hini ra ingkoi ra phli MP election kachepahai ponthuji aphan sitame ardi dojot pen chethan chibum ponsi pini District Executive Meeting mesen pen pechupon. Rongagora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24, Karbi Anglong.